Faide ke naina layan tini sino grab method bai bono grab method hono iko sini oro nugui tongna norok oro hingke khangrai dajak glass o ar pore hingke yango tongo BJP ar pore yango tongo Tripura ar pore yango tongo CPIM ar pore yango tongo Congress kini kwcharo khe middle o khe khangrai hingke o khangrai ni no chwng tabuk phiyogoi rokhe bo dol no kwplai khainai mo chong 2023 ni nailaiano bo to mokol bo nugya bo kunu party bo siniya mokol phan nukha ba lekha pora phan ganang khe bo oro CPIM no parinani oro Congress no parinani oro BJP no parinani thanani oro Tripura no parinani thanani kendo bo mokol nugya bini chwngno grab method bai nailaiano o 2023 ni sabono bo kwplai khainai mo chong ba sabo faidatok faide hingke chwng nainai laisino phiyogoi rwchadi baba abono kwrwk saka phiyogdi tabuk kutul yakho iko tabuk bo aro nukho beyang thano naigena iko twrwk beyang abogoi tongnai di iko Tripura motha bo thangkha Tripura mothani kinar twi side jotono no hambai